ætlum að halda áfram að ræða Evrópusambandið sem líklega það efni sem að flestir ræðum þegar að hitta annað fólk í dag. Og nú ætlum við að beina sjónum okkar svolítið út á landsbyggðirnar og hérna helsti sérfræðingur Íslendinga í landsbyggðunum, Þóroddur Bjarnason, prófessor í félagsfræði við Háskóla Íslands. Velkomin. Takk. Hérna, mann sýnir það í könnunum að það sé svona minni stuðningur við aðildarviðræður út á landi heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Já, svona íviðminni, já. Já, ekkert svona afgerandi. Nei, íviðminni, já. Þú finnur alveg jásinn á út á landi. Já. Og það náttúrulega svo sem eðlilegt því að sko aðild að Evrópusambandið myndi breyta heilmiklu fyrir landsbyggðirnar. Meira hérna í sollerum fyrir sunnan. Já, svona öðruvísi, sko. Ég meina, hvort það er góðs eða íls hins vegar önnur spurning, sko. Ef við tökum eitthvað eins og sko landbúnaðinn, þar sem að sko Íslendingarnir þarf að setja mikla peningi að stiða við landbúnað. Þannig að búvörusamningarnir einhverju 20 milljarðar sem eru borgaðar af skattgreiðendum og síðan tollverndin sem eiginlega 18 milljarðar sem borgað af sko neytendum. Og þetta svona svolítið áhugavert að velta þessu fyrir sér vegna þess að sko... Þetta gerum við til þess að tryggja matvælaöryggi, myndu bendin að segja það ekki? Jú, og það alls konar ástæður fyrir að gera þetta. En sko formið á stuðningnum að Evrópusambandið sko við erum með annars vegar framleiðslutengdan stuðning og hins vegar erum við tollvernd. Evrópusambandið eiginlega meira með svona borgaralaun. Það er að segja að bændur fá bara vissa upphæð fyrir hérna á hektaran og síðan ráða þeir svolítið hvað þeir gera, hvers konar landbúnað þeir eru með og hvers konar starfsemi þeir eru með. Væri þetta betra eða verra fyrir Íslendingar bændur? Þetta væri kannski fyrst og fremst öðruvísi. Gæti aukið smá nýsköpun í landbúnaði sem að stundum hefur verið gagnrýnt og það sé allir að framleiða inn í... Það er líka breyta sko valda tengslunum því að ég meina, ef við tökum sko tollverndina, að hún nýtist auðvitað ekki bændum mest, hún nýtist þeim sem að framleiða matvöru. Þannig að fyrirtækin í matvælavinnslunni, þau njóta góðs af því af tollverndinni. Skilar það sér til hærra verð til bænda? Kannski ekki. Það er að segja, ef að fyrirtæki sem er að framleiða vöru getur selt vörun og herra verði út af tollvernd, mun hún nota þá peninga til þess að borga hráefnisframleiðendum meira eða bara kaupa sér, nota peningan eitthvað annað, maður veit það ekki, sko. Þannig að í rauninni getum við sagt að sko núna er helmingurinn af stuðningnum til bænda til þess að stiða við framleiðslu. Helmingurinn til fyrirtækjana sem eru í matvælaframleiðslu. Ef að þetta breytist, að þá mun þetta breyta miklu bara sko innri pólitík og hvernig landbúnaðurinn starfar og það er mjög eðlilegt held ég að þeir sem eru háðir þeim iðnaði sko séu skeptískir og segja við vitum hvað við höfum, við vitum ekki hvað við myndum fá. Þannig ég held að það sé alveg eðlilegt að það sé ótt í fólki. En ef ég er bóndi og Ísland gengur inn í Evrópusambandið, þá fæ ég beinan styrk. Skiptir sér enginn að því hvort ég sé að nýta jörðina, ég geti bara að fara að rækta hesta eða eitthvað? Já, þú getur verið með, þú þarft að vera með landbúnað, en þú hefur miklu meira svigrúm um það hvað þú gerir. Þannig að ef við tökum eitthvað eins og nú hefur í matvæla'iðnaðinum verið mikill þrýstingur að fækka afurðastöðvunum, fækka sláturhúsum, kaupfélag Skagfirðinga verður stærri og stærri hluti í kjötvinnslunni og svona. Sem er líklega komið að því að fólk fer að gagnrýna að vera að flytja gripina 100 kílómetra og mjólkina 100 kílómetra, þetta er ekki... Nei, en þetta líka sprettur úr því út af tollverndinni, sko. Ef að bændur hefðu bara fengið beingreiðslur eða svona borgaralaun, þá væri kannski miklu auðveldar að prófa sig áfram með það að búa til pilsu eftir uppskriftinu mömmu eða eitthvað, sko. Þannig að kerfið sem við erum með, það þetta mótast af þessu fyrirkomulegi stuðningsins. Og hafa lönd gengið inn í Evrópusambandið. Sérðu þessa þróun þar að valda hlutvöldinni landbúnaði breytist voru kannski ríkin ekki með sambærilega landbúnaðarstefnu við? Sko það sem að gerði sko í Evrópusambandinu almennt að þá er bara föst upphæð sem er borguð til bænda og ríkin mega ekki styðja meira heldur en það. Þangað til að Noregur Svíþjóð og Finnland gengu inn að þá var reglunum breytt þannig að sko norðlægustu slóðir, norðan við 60. aðra breiddargráðu, þar mætti ríkið borga til viðbótar. Við erum öll fyrir norðan það. Þannig sjálfur... Er þetta ekki laust sem var svona miðuð við hreindýrabúskap sama?
mikið af svona venjulegu landbúnaði sem líkur okkar í þessum löndum? Já, sko, það bara með við það að þarna séu bara erfiðar aðstæður til landbúnaðar. Þannig að, sko, og þess vegna svona í þessari umræðu það snýst, þú veist að tala það að, sko, hvort við að kíkja í pakkan eða ekki. Það nú einlega bara sellófan utan pakka. Það tiltölulega auðvelt að sjá hvað Evrópusambandið bjóða. Stóra spurningin hvað veri ríkið tilbúið til þess að gera. Að ríkið hefði alveg heimild til þess að styrkja landbúnaðinn nákvæmlega mikið og núna gert. En þeir þyrftu þess ekki. Þannig spurningin hvað... En við getum tekið hvora tveggja. Við getum tekið styrkina frá Evrópusambandinu og lagt... bætt við okkar eigin styrk. Já. Eða með því að nota eigin styrk þá strókum við út styrkina frá... Nei, þannig að það er föstu styrk, þetta er eins og í Finnlandi og Svíþjóð, að föstu styrkinni kom inn og þessi lönd hafi heimild til þess að bæta við vegna þess að þessi svo erfiðar aðstæður. En það er ekki að Evrópusambandið sé að styrkja sérstaklega landbúnaði fyrir norðan 60. ára. Heldur er bara heimild fyrir ríkin að gera. Já. Þannig að við neytendur myndum ekki græða á þessu. Nei, nema bara auðvitað þetta. Þegar að þú styrki landbúna með skattfé að þá fer það hver borgar mest að skatta hver leggur mest til þegar þú gerir það í gegnum Þannig að flestir skattar á Íslandi eru bara hlutfallslegir tekjuskattkerfið er meiri svo orðið flatara núna þegar það var bara fyrir 30 árum Já, en hins vegar þegar þú setur þú borgar í gegnum matvælaverðið að fólk hefur ekkert val það hvort það borðar það ekki þannig að það að skattleggja neytendur er pínlítið öðruvís heldur en skattleggja skattgreiðendur. Þannig að hvernig þetta kemur út, þetta er þetta bara svona eftir hvernig lítur á þetta. Þannig eftir að tala út frá svona hefðbundum íslenskum landbúnaði, sauðfjárrækt og mjólkurbúum. En er ekki hætt við að þetta myndi þurrka út kjúklingarækt, svínarækt? Jú, það er náttúrulega mjög áhugavert hvernig, maður horfði þetta út frá byggðasjónum. Og það er náttúrulega ekki hefðbundið landbúnað, það er bara kannski 2 stór fyrirtæki og 1 minna í öllum af þessu, hvort sem eru egg, kjúklingur eða svín. Og þarna kemur þetta, ef maður er að horfa á landbúnaðin sem atvinnugrein versus að horfa á hana sem út frá byggðasjónum. Að við getum sagt að það skiptir mjög miklu máli til þess að halda byggð í landinu að sauðfjárbúskapur sé út all land. Það að sé svínakjötsverksmiðja á Kjalarnesi hefur engin byggðáhrif. Þannig að það er þetta búið að læsa þessu svolítið saman að bara öll þessi matvælaframleiðsla sé landbúnaður. Ef maður horfir út frá byggðasjónarmið þá myndum maður segja sumt væri mikilvægt að styrkja ef við hugsum byggðamynstrið og byggðakeðjuna. Aðrir hlutir, þó þetta skiptir máli fyrir þá sem reka fyrirtækin, skipta kannski ekki öllu máli í byggðalegu tilliti. En tollverndin, áhrif hennar kemur mest fram í þessu sem ég var nefna, svínin og kjúklingurinn. Á meðan að styrkirnir koma fram í mjólkinni og lambakjötinu og til þess mjólk á Íslandi liggur við með að segja bara ódýrari heldur víðast í Evrópusambandinu út af niðurgreiðslunum. En hins vegar kjúklingur og svín 3-4 sinnum dýrari hér heldur en annars staðar. Þannig að þetta er svona eitt dæmi það hvernig það væri verið að breyta í hvernig kerfið virkar. Það var ólíklegt að Íslands stjórnvöld tæki upp eitthvað styrkveitingar til þess að verksmiðju búskapar sem er í kringu Reykjavík. Já, og það er náttúrulega bara saman sem gerðist þegar við gengum í Evrópska efnahagssvæðið að það var alls konar verksmiðjuframleiðsla sem lagðist af. Þannig að það er ekkert ólíkt að það gerist. En eigendur þeirra, þetta eru bara 3 fjölskyldur í hverju grein. Það er líklega þeir sem að verða fyrir mestum árum ef við gengjum inn í Evrópu. Já, eflaust. Það er ekki hægt að finna ekki í sjávarútvegi eða annars afgerandi áhrif. Við getum sittið hérna og spáð í raunverulega að þessi fyrirtæki myndu hverfa. Sjálfsagt færi fyrir þeim eins og fór fyrir gallabuxnaverksmiðjuna á Akureyri. Ég veit það ekki, en skóverksmiðjuna, allur iðnaðurinn sem hann lagðist af, En ekki eftir að mæla með því. Það var ekki gott að iðnaðurinn hafi horfið út úr Akureyri. Nei, ég er svo sem ekki að mæla með neinu. Ég bara segja að ef við breytum leikreglunum, þá breytist leikurinn. Og eins með sjávarútveginn, að þar segjum við það er verið að tala hvort við séum að afsala okkur auðlindinni. Við erum náttúrulega nú þegar með þetta sérkennilega kerfi þar sem við segjum þjóðin, fiskurinn er sameign þjóðarinnar, en afnotarétturinn er framseldur fyrirtæki sem kaupa og selja. En mamma og pappa starfar ekki mig, eins og ég mig sjálf, en mamma og pappa starfar ekki mig. Ef Ísland gengi Evrópusambandið,
að þá myndi sko þjóðin áfram eiga fiskinn en það væri þessi afnotaréttur sem í rauninni... Allir íbúar Evrópusambandsins sama rétt á því að Nei, kaupa veiðiréttindi. Já, það sem myndi gerast væri það og þetta er aftur þetta að við vitum hvað við höfum, en við vitum ekki hvað við fengjum. Ef að Ísland væri í Evrópusambandinu, að þá myndi Evrópusambandið útluta fiskveiði kvótum út frá veiðireynslu. Hún er öll hér. Sem þýðir öll, í sko, botnfiskinum er öll hér. Þannig að hann kemur allur hérna. Í uppsjávarfiskinum að þá... Erum við hvort sem er með samninga við Evrópusambandið og Noreg? Þannig að það sem að það myndi gerast væri það að sko í sjálfu sér ef með vildu þá getur þeir viðhaldið kvótakerfinu nákvæmlega eins og þeir og þeir myndi bara útluta heimildunum til fyrirtækjana. Munurinn væri hins vegar sá að sko þú mættir ekki mismunandi þjóðerni þannig að það gæti einhver sko Gudmund frá Bremen komið og keypt meiri hluta í prími og það var ekkert að kemur í veg fyrir það og það og við veltum sko því fyrir okkur út frá svona byggðasjónarmiðið að þá svona þessi skrýtna saga þar sem að sko annars vegar segjast útgerðarfyrirtækin ekki bera neina ábyrgð á sjávarbyggðunum og þeir eru bara að reka sín fyrirtæki og það er bara allt í lagi með það. Það segja bara já, við verðum bara að gera það sem er hagkvæmt, ríki verður að hugsa þessar byggðir. Svolítið harkalegt en maður skilur þetta vel. Hins vegar snúa sér við og segja sko, það er svo samt svo mikilvægt að við höldum á kvótanu vegna þess að útlendingar myndi ekki vera svona góður í sjávarbyggðunum eins og við erum. Og þá þetta spyr maður sig sko, já, ef að Ísland gengin í Evrópusambandið, þyrfti þá ekki bara að setja miklu skýrari reglur um það hvernig fyrirtæki haga sér. Já, en væri heimild fyrir því í Evrópusambandinu að þeir setja þá kvöð að 80% af aflanum skuli landa á Íslandi? Þú getur sett löndunarskyldu á allan aflan. Þú getur sko sennilega ekki sett vinnsluskyldu af því að það væri frjálst flæði vöru og allt þetta sko. Að þú getur sett kröfu á það. Þú getur gert kröfu á það fyrirtækin hægir sér með tilteknum hætti hver sem á þau. Þannig að togarinn gæti ekki siglt til Englands, nei það er ekki til Hollands bara og landa þar, heldur hinn hann að landa á Seyðisfirði og þá þið að flytja það með frökturum. Já, og það er náttúrulega þessi spurning, sko, menna, það er sko, íslensk útgerðarfyrirtæki sigla með hlutafaflanum og senda hlutafaflanum óvinnu landi og allt þetta. Þeir eru líka með fiskvinnslur. Eftir fyrirtæki sem þau eiga sjálf og svo eru líka með fiskvinnslur og spurningin er þessi, ég menna, er Samherji með þessa stóru flottu fiskvinnslu á Dalvík vegna þess að borgar sig eða vegna þess að Samherji þykir svona vænt Dalvík. Að ef að það er þannig að starfsemi íslenska fyrirtækja séu með öðrum hætti heldur en sko útlendingar myndu reka þau að þá eru þessi íslensku fyrirtæki sennilega ekki sko vel rekin út frá þessum fjárhagslegu forsendum sem þeir segjast vera að nota. Sko. Kannski eru við ekki að hugsa það því að það mun hægt og bítandi með kynslóðaskiptum og annað slíkt að þá rofna enn frekar tengsl útgerðarmannsins við þorpið sitt eins og var í Bolungavík eða Vestmannaeyjum á sínum tíma. Þannig að óhjákvæmlega ef við ætlum að spá hvernig þróunin yrði, þá er óhjákvæmlega hvort sem það er íslensk eða erlend eign að vinnslan og annað myndi fara þar sem að fyrirtæki metur að segja hagkvæmast. En þá er það spurningum rétt íslenskra stjórnvalda til þess að setja lög sem að girða fyrir það að vinnslan fari öll til útlanda. Já, tvennt sem þú getur gert. Annars vegar getur sett reglur það hvernig fyrirtæki að starfa og eitthvað eins og löndunum skyldu eitthvað slíkt. Hitt er síðan það að skattleggja fyrirtæki. Og veiðigjöld til dæmis, að þessi umræða veiðigjöldin hefur kannski verið svolítið þannig að það verið að leggja sko, skatt á þessi fyrirtæki sem eru hér með veiðigjöldunum. Eitthvað myndi ekki kalla þetta skatt. En sko í þessu reglu sko Evrópusambandsins að þá það var ekkert sem mælti á móti því að innhenda sko veiðigjöld. Það var ekkert sem að mælti á móti því sjálfu sér að gera hlutin sem við erum að gera núna. Eða ég fyrir bjóðu upp eins og færingar gera tilunni með. Og þetta getur við líka gert það sko óháði hvort við gengum í Evrópusambandið. Þú veist. Sko, mér finnst umræðanum hver verður staða sjávarútvegsins ef við göngum inn í Evrópusambandið að sumu leyti marklaus. Því að ég held að það sé engin stjórnmálamaður í Íslandi sem getur gert samningin án þess að tryggja yfirráð Íslendinga yfir auðlundum sjávar. Þannig að það yrði þá bara ekki skrifa undir samning. Þannig að þá kæmum við einfaldlega í ljós að Evrópusambandið er ekki til í að veita okkur
þann rétt að eiga auðlindir sjávar til allra framtíðar. En það er samt sá samningur eru feldur í þjóðaratkvæði, það fer aldrei gennum þingið. Þannig að mér finnst ég raunlega tóntmál að tala það. Að við lendum í þeirri stöðu að ákveð við getum farið í Evrópusambandið og við erum að gefa fiskinn. Já, en það er heldur, það væri heldur aldrei spurningu þannig að þetta snýst ekki eignarhald á auðlindinni. Þetta snýst nýtingarréttin. Þessi nýtingarréttur sem núna er ekki höndu þjóðarinnar, heldur í höndu fyrirtækis þegar keypt og seltan. Sá nýtingarréttur kæmi til okkur í gegnum Evrópusambandið. Þannig að og við getum sett fyrirtækjunum þær reglur sem eru þjóðhagslega hagkvæmar fyrir að mati stjórnvalda. En við getum aldrei stoppað það að það væri basknest fyrirtæki sem myndi kaupa meiri hlutan í Brími eða Samherja. Nei, og það verður ekkert sem kemur í veg fyrir það heldur að einhver baski kemur hér á strandveiðar. Þú mættir ekki mismuna, þú getur sagt strandveiðar fylgi einhver ákveðnu kerfi og þú mátt setja alls konar reglur, en regla sem þú mátt ekki setja er að hvaða vegabrif fólk með í vasanum. Og við njótum náttúrulega, það eru margir svona yngri sjómenn á Íslandi sem hafa farið til Noregs inn í svona sambærilegt kerfi til þess að geta komið undir sig ykkur fótum í útgerð sem hafa ekki geta gert á Íslandi. Já, og íslensk útgerðarfyrirtæki eiga í útgerðum í Evrópu og allt þetta. Þýskalandi. En svo er náttúrulega önnur áhætta í þessu sem er svo að þetta er auðvitað bara regluverk. Þannig að það er ekkert í sjálfu sem kemur í veg fyrir það að Evrópusambandið einn daginn ákveða að útluta fiskveiðikvóta með einhverjum öðrum hætti. Já, en miðað við regluna þá er það ef það er samningur sem er gerður. Þá getur náttúrulega dómstóllinn úrskurðað að hann væri ólöglegur af því að það sé verið að brjóta gegn Evrópurétti og fellt á samninginn úr gildi. Jú. En ef það gerist ekki, þá er erfitt að sjá hvernig Evrópusambandið getur breytt reglunum á þess að við getum beitt einhver svona neitunarvaldi. Nei, en það er svona eins og til dæmis þetta að Evrópusambandið veitir styrki til samgönguframkvæmda, veitir styrki til byggða þróunarverkefna, til landbúnaðar. Það er svona umræði í gangi í Evrópusambandinu hvort að það eigi að sameina allt saman. Þetta er svolítið þannig núna að það er rauninni gerður samningur milli Evrópusambandsins og Íslenska ríkisins stuðning við landbúnað. Það er hægt að gera samning stuðning við sjávarbyggðir. Það er hægt að gera samning tvöföldar hringveginum. Nú er svona verið að ræða það ætti þetta að vera bara meira ætti þetta að vera eitt samningur. Hvaða áhrif mun það hafa? Þannig að þetta Evrópusambandið tekur breytingum, bara alveg eins og Íslands stjórnkerfi tekur breytingum og ég held að það sé mjög skiljanlegt að fólk sem á mikið undir núverandi kerfi og sérstaklega þeir sem hafa kannski komið sér vel fyrir í kerfinu, það er að segja fyrirtæki eins og aftur í landbúnaðinum sem að íslenski bændur eru ekki ofsælir af sínu kjörum, bara alls ekki. Við erum að borga sem nemur 15 milljónum á ári til hvers bóndabíls á Íslandi. Það eru annars verið gegnum búvörusamningarna, hins verið gegnum tollverndina. Kjör bænda eru ekki eins góðið sem myndi búast við út frá því. Þannig að spurningin er hversu mikið af þessu er að fara í milliliði, hversu mikið af þessu er að fara annað. Getum við einhvern veginn komið þessum stuðningi fyrir þannig að bændur komið betur út, peningarnir nýtist betur, þurfum við svo sem að gangi í Evrópusambandið til þess. Getum við hugsað þetta bara nýtt. Þú varst formaður byggðastofnunar og þú veist það betur en kannski flestir aðrir að þú getur stutt eitthvað kerfi og sólunda peningunum í það viðhalda kerfi sem eyðir meira en 15 milljónum í óhagkvæmni eða að framleiða vörur sem ekki eftirspurn eftir annars líkt. Það er ekki gefið að þú hendir styrki eitthvað að það skilir sér. Nei, og ég held að það er þannig að menn vita hvað þeir hafa. Þetta er svolítið sem er byggðakvótan. Það vita allir að þetta er ekki skynsamleg leið til þess að nota aflamark til þess að stiga byggðir, að dreifa þessu svona þund, vera að setja bara svolítið af kvóta inn á fullt af staði og setja vinnsluskyldu þegar menn vita það er ekki hægt að reka hagkvæma viðslu með svona litlum kvóta. Þetta vita allir. Þetta er samt betur en ekkert. Þannig að auðvitað eru menn hrættir við ef þetta er lagt af, þá missur það sem þó hefur, jafnvel þó þú vitir að þetta sé kannski ekki besta kerfið.
Þannig að þessi umræðum Evrópusambandið sumuleyti held ég óháði hvernig hún endar, óháði hvort Ísland fer inn í Evrópusambandið ekki, þá þetta sumuleyti þetta bara holdt. Að horfa á þessi kerfi okkar og segja ok, en ef við tökum bara eitthvað annað eins og hvernig Evrópusambandið gerir þetta, hvernig kæmi það út fyrir ferðaþjónustuna? Hvernig kæmi það út fyrir landbúnaðinn? Hvernig kemur það út fyrir sjávarútveginn? Hvernig kemur það út fyrir menntakerfið? Bara sú umræði held ég sé bara góð, alveg sama hvernig þetta mál fer. Já, en hún kannski breytir ekki miklu því að það geti komið eitthvað svona skýrsla þetta og þá er henni bara hafnað. Þannig að þetta er einhvern veginn umræðin hjá okkur er þannig að það skiptir ekki máli og þessi kasta staðrindum þarna inn, að það verður ekki hafa neina áhrif á umræðina. Er það eitt varandi landsbyggðin því að þegar maður ferðast Evrópusambandið. Nú veit ég ekki hvernig svona kannanir og annað slíkt en maður fær svona tilfinningunni að til dæmis stuðningu við Evrópusambandið sem meiri í Skotlandi heldur en Englandi þegar þeir voru inni. Meiri í Katalóníu heldur en Kastalíu. Þannig að svona svæði sem að upplifa sig undir, eins og landsbyggðin á Íslandi geti upplifa sig sem undir Reykjavík. Að í slíku svæðum oft svona meiri stuðningu við Evrópusambandið því að Edinborg vill frekar beygja sig undir Brussel heldur en London. Og Katalónia eða Barcelona vill frekar beygja sig undir Brussel heldur en Madrid. Það er það. Og svo þegar maður að ferðast í svona dreifðari byggðum, þá kemur maður alla brú eða tekur ferju án þess að það sé merkt Evrópusambandið. Og sérstaklega áberandi þegar ég ferðaðist Skotland. Það var fótspor Evrópusambandsins voru ótrúlega áberandi. Einhvern tíð var nú sagt fyrir austan vondi Reykjavíkurvaldið. Verri Akureyrarvaldið, en verst Egilsstaðavaldið. Já, það er þeir sem upplifa þetta. Við sækja oft sjálfstæði sitt eða styrk í fjarlægara vald. Jú, það má líka segja það. Ég meina, á Íslandi er það þannig að landsbyggðirnar að mörguleyti bara mjög öflugar og hafa bara sýnt ótrúlega mikið þol í gegnum alls konar hluti, En baráttan er svolítið þessi, ég meina, hvernig haga ríkið sér gagnvart þeim? Að ríkið í rauninni skattleggur okkur öll, en svo finnst þeim svolítið maður fyrir borð að borga eitthvað sem er út á landi. Þetta er það, ég meina að þú ferð Austfirði, það er sjónarmiðið þar, að við borgum gríðarleg verðmætaukning sem verður til í fjórðungnum, við fáum bara anskotan ekki neitt. Og eins með hvernig fyrirtæki starfa, að það er svolítið þessi barátta og það sem er með Evrópusambandið er þetta með mjög skýra stefnu það að jafna svæðisbundin mun bæði milli landa og innan landa og það er kannski ekki endilega gert af einhverju svona fallegri hugsjón að það er bara betri business það er betri business að veikar Evrópulandi standi sterkar, það er betri business að svæði innanlands standi sterkar og það setja plástur á sárið ekki það sem enginn er meiddur. Já, þannig að fyrir íslenska landsbyggðir að meina það er borgaður styrkur á svæðum sem er undir ákveðnum mannfjölda sem þú mátt nota til þess að styrkja verslun, sem þú mátt nota til þess að styrkja alls konar byggð- og þróunarverkefni. Það er borgaði styrkir til sjávarbyggða til að hjálpa þeim að finna nýja framtíð ef að sjávarútvegurinn er leiðinni niður. Það er alls konar svona hluti sem gætu nýst dreifðum byggðum en er fjarlægara og kannski aðeins hlutlægara vald, er það betrið að verra? Það er líka vald sem hefur ennþá minni áhuga á því, þú veist að ef að einhver lítil byggð á Íslandi er við að sporrisast að þá er það heilmikið pólitískt mál í Reykjavík. Það er kannski ekki rosalega stórt mál í Brussel. Það er náttúrulega kerfi sem það er meira bara kerfi og eins með það að ef þú ert góður pólitíkus að þá getur þú hjálpa byggðarlaginu heilmikið. Þú getur unnið heilmikið í ráðuneytunum, þú getur unnið heilmikið í pólitíkinni til þess að fá alls konar stuðning við byggðarlagið þitt sem að þú fengir ekki annars. Ef þú ert komin í stærra og svona ópersónulegra kerfi að þá fá allir svolítið það sama. Er það betrið að vera? Já, það verður þetta hvað það er, En heyrið það náttúrulega stundum í sérstaklega umræðinni frá já-fólkinu að það telur að það komi svona betra réttlæti frá Brussel heldur en úr íslenskri pólitík og að því við erum að tala svona samgöngur annars slíkt að þá er það mjög ríkt út á landi að það sé eiginlega hipsum haps hvað gerist það fer eiginlega eftir því úr hvaða kjördæmi samgöngur áðurinnar.
sem þess að við losnum við það með því að fara í... það sem kemur það annað, það sem kemur það væri að nú ætlum við að fara í þessa stóra gagnaframkvæmd. Við getum sótt styrkli Evrópusambandsins í samkeppnissjóð. Þar sem að þetta verkefni keppir við verkefni annars staðar í Evrópu. Ef það er styrkt þá borgar Evrópusambandið 30% af framkvæmdinni. En ekki líklega við svona sem jaðar og fámenn og fleira að það oft verið að tala við fengjum bara eitthvað, ég man ekki hver talan 7 af 700 eitthvað þingmönnum en þegar að kemur alltaf þessu útlöndu styrki og svona þá má ætla að við fáum jáfnvel meira heldur en minna. Já, ég held að nú, getur verið út af samgöngunum, dreifðum byggðum, getur verið út af tungumálunni, getur verið út af ýmsu þáttum vegna þess að það elementin í Evrópusambandinu sem að reyna að reisa upp veikari byggðir og veikari samfélag. Írónin í þessu kannski svo að við myndum vera svona nettó greiðendur. Við myndum borga meiri í Evrópusambandinu heldur fengið tilbaka eðlilega, við erum rík. Og kerfið byggt upp þannig sem jöfnunarkerfi, þannig að við fengjum minna út úr Evrópusambandinu heldur en við borguðum inn í það. Dreifðu byggðina fengjum meira. Þannig að það pínu skondið að sjá til dæmis að nú verið að setja 2 milljarða á ári í byggða áætlun tengd verkefni og þeir gætu orðið 8 milljarðar í Evrópusambandinu. Vissuleiti væru þessi peningar að koma frá Íslenska ríkinu í gegnum Evrópusambandinu og til byggðana, en fyrir byggðirnar þá það kannski ekki almálið, spurningin er þetta að byggja meira upp, er þetta að gera meira? Þá geti, eins og neyjararnir segja stundum, við getum svo sem bara gert þetta sjálf. Þá getum við algjörlega gert það sjálf. En við gerum það ekki. Þannig að þetta er áhugavert. Ég ræddi við bónda daginn og hann sagði, það má vel vera að við fengjum eitthvað meira en ég þyrfti þá að vera með fullri vinnu, lögfræðing við að sækja þessa styrki. Það því að býrókratían svo þung og sligandi. Er eitthvað hæft í þessari tilfinningu þessa svona venjulega bónda eða svona, hann er þokkalegt bú? Ég held með þessa beinu landbúnaðarstyrki þá er þetta bara rosalega einfalt að það er bara vist margar evrur á hektaran. Stóra spurningi þar yrði hins vegar væri verið að borga hektaran af ræktuðu landi eða væri öll nýtt lönd undir. Og það getur munað 10 milljörðum. Það er náttúrulega sumar jarðir hafa mikil heiðalönd. Já, og þú nefndir Skotland. Kringstæður á fjöllum, við myndum fá gríðarlegan styrk. Þú nefndir til dæmis Skotland áðan. Skotland, þar þeir sumuliti svipað, þar þessi heiðarlönd sem eru nýtt, að þá var borgað, held ég, 6% af því sem var borgað fyrir ræktaland. Það væru samt milljarðar. Þannig að sá hluti... Við getum gert sömu kröfu vegna þess að Skotarnir hafa nýtt sín heiðarlönd mjög svipað og við sem svona almenningur og... Já. Þannig að sá hluti er bara mjög einfaldur. Hins vegar leið út komin inn í þetta umsóknarferli og sækjum í sjóðu og allt þetta, að þá er það bara ný kunst, núna eru menn mjög flinkir í kunstinni að koma sér inn undir í ráðuneytinu, að vera með góð tengsl við þingmenn og allt þetta, að þeir eru að læra nýja kunst sem veri kunstinni eiga við þetta sjóðakerfi Evrópusambandsins. Og það er það sem að bóndinn sem ég var að vitna í var að vísa til að hann myndi ekki ráða við það sjálfur heldur en að ráða sérfræðingi í því að sækja styrki. Þannig sem myndi geta líklega allan hagnaðinn af því að fá styrkina. En ef við tökum svona dottið inn í umræðina, mestu líkurinn að til þess að fá jarðgöng til Vestmannaeyja er að við göngum í Evrópusambandið. Því? Það er þannig að Evrópusambandið það er annars vegar með styrki sem eru bara fyrir fátækari löndin, til að byggja samkeppniskerfi þar. Svo eru þeim með styrki þar sem þeir styrkja mikilvæga evrópska samgönguinnviði. Og af því að við erum í EES, þá er bara til kort það hverju þeir eru. Og það er hringvegurinn, það er vegurinn frá hringveginum Þröskulda og Steingrímsfjarðarheiðina til Ísafjarðar. Það eru flugvellirnir í Keflavík, Reykjavík, Akureyri og Egilsstöðum. Það er Reykjavíkurhöfn, það er Seyðisfjarðarhöfn, það er höfnin Reyðarfirði og svo er það Landeyjahöfn og Vestmannaeyjahöfn. Þannig að sú tenging frá lands til Vestmannaeyja er styrkhæf. Hvort það þýðir en ef þeir myndu styrkja göngin
að þá aftur þetta að Evrópusambandið borgar 30%. Og þá bara spurningin, íslenska ríkið til þess að borga 70%? Það munar 30%. Það getur verið munur á því að hvort það sé hægt að fara í þetta eða ekki. Já, og annað sem gerist að evrópski fjárfestingabankin lánar til samgönguframkvæmda á miklu betri kjörum heldur en íslenska ríkið hefur. Þannig að þetta svo flókið reiknistæmi. Þannig að það að segja Evrópusambandið gott eða slæmt fyrir landsbyggðirnar. Svarið einlega, það fer eftir hvernig þessi aðildarsamningur yrði. Hann gæti orðið bara skelfilegur, hann gæti orðið rosalega fín, hann gæti orðið bara þannig við værum á svipuðum stað. En varðandi samgönguna þá þetta líklega bara út frá ferjusiglingu til Seyðisfjarðar og síðan bara hringurinn og til Ísafjarðar og Vestmannaeyja bara aukalega. Annars þetta bara norræna smyrill sem hefur búið þetta til fyrir okkur. Annars væri við ekki með neinn tengsl við Evrópu. Þar alveg mætti ætla að ef við hefðum einhverjar stórar hugmyndur ferjusiglingar við getum ekki stuðning til þess. Já, og svo þetta náttúrulega umsemjanlegt, þannig að eru einhverjar aðrar hafnir sem við vildum væri á þessu korti, þá það bara eitthvað sem fyrir inn í samningaviðræður, En aldrei meira heldur en 30% og það sem að ég hef verið að nota ferjur eða keyri yfir brýr í svona dreifðari byggðum Evrópu og horfi á Evrópufánan, en þá það bara merkjum að þeir borguð 30%. Nema í Löndunum sem eru fátækust, þar geta þeir fengið miklu hærri styrki fyrir framkvæmdum. Herðu, Þóroddur, að þjóðaratkvæðagreiðsla núna 29. ágúst. Og þú ert með eitt atkvæði eins og allir aðrir. Hvað ætlar að kjósa? Það vesalingur minn skiptir kannski ekki öllum máli í þessu, Ég alveg spyrja því þú ert að segja fyrir eftir einhvernig samningur. Ég persónulega, ég alls ekki viss ég myndi greiða atkvæði með aðild að Evrópusambandinu. Það færir bara eftir hvernig það liti út. Ég verð samt að viðurkenna að ég nú pínu forvitin að sjá ekki bara hvað Evrópusambandið býður, heldur hvað íslenska ríki tilbúið að skuldbinda sig gagnvart landsbyggðunum í svona samningaviðræðum. Þannig að ég hallast nú að því að ég myndi vilja sjá það. Bara af svona faglegri forvitni. Forvitni, já. En það náttúrulega sumuleyti það spennandi að sjá hvort að Íslendingar séu með sterka samningsstöðu út af ástandinu í heimsmálum og annað slíkt. Ég held að sé svolítið varasamt að ætla að það sem Evrópusambandið myndi bjóða væri það sama og þeir hefðu boðið kannski fyrir 20 árum. Nei. Það eru gríðarlegar hamfarir í gangi í alþjóðapólitík. Það getur vel verið að Evrópusambandið horfi til Íslands að það bara vilji fá það út af öryggissjónarmiðum, út af því að það flýti fyrir því að Noregur kom inn með allar sínar olíuauðlindir og það getur verið alls konar svona sjónarmið sem að veldur því að þeim sé eiginlega sársaukalaust að gefa eftir einhvern fyrst að leggja svona mikla áherslu á þetta þannig í norðurinu, það bara guðspannu verður þetta fyrst. Það getur við að taka. Já, en svo eru þetta risastóra spurningar sem að eru utan við þetta. Ég meina, hvað íslensk þjóð? Þjóðin og þjóðríkið skilur hvar viljum við staðsetja okkur í heiminum allt þetta svona spurningar sem að kannski skipta ekkert minna máli heldur krónur og aurar en þetta skiptir ykkur máli eins og til dæmis Danir náttúrulega meiri þjóðurnis rembingur þar heldur en í okkur og víða í Frakkland alveg stórkostlega hugmyndi þeirra hvað Frakkland sé stórkostlegt. Þannig að löndi sem inni hafa eiginlega sömu hugmyndir sjálfsig. Sömu leyti skiptir þetta kannski minna máli heldur við höldum. Ég nú hef ég verið í miklu samskipti við fólk á Möltu alveg í 30 ár og Malta nú bara ennþá Malta eftir að hafa gengið í Evrópusambandið. Þar finnur bara almennan stuðning við Evrópusambandið. Já, þeir eru náttúrulega bara mjög flinkir í að staðsetja sig í þessu kerfi og bara mjög ánægðir með þetta, En Malta bara frá Malta, Finnland ennþá Finnland. Þannig að, þú veist, hvort sem að Ísland gengur í Evrópusambandið ekki, þá verður Ísland bara Ísland, Og íslenska landsbyggðir, þær hafa bara tekist á alls konar hluti og þær farast ekki til að bjargast út af Evrópusambandinu. Það bara breytast leikreglunar og menn þurfa það aðlega að segja nýjum veruleika. Þú ert að segja þetta vegna þess hvernig umræðan hefur verið. Finnst þér hafa verið svolítið svona að það hafi verið kannski gefið of mikið svið þeir sem eru yst í sikkurum
sikur afstöðinni? Já, sko, ég held að sé nú bara alltaf þannig. Það ég nú verða sko, ég verða að vinna með fólki á Norður Írlandi að skoða sko átökin á Norður Írlandi, sem allt annað mál sko. Þar sko við trúum því að þar standi bara sko lýðveldisinnar og sambandsinnar sko gráu fyrir járnum, hvor á móti öðrum og get ekki talast við og allt þetta, sem alveg rétt. En kannanir sýna að það sko 60-70% fólks á Norður Írlandi tekur ekki afstöð. Segir mér bara algjörlega sama, ég bara hugsa börnin mín og kaupi matinn og svona. Ég get verið hluta af Írlandi, get verið hluta af Bretlandi, mér alveg sama. En hvað sjáum við? Við sjáum þetta hópana sem að sko hafa hæst og hafa blóðustu söguna. Við sjáum þetta í sko umræðum þungunarrof í Bandaríkjunum. Þar sem að sko það myndi halda bara Bandaríkjum skiptust bara í 2 jafnstórar fylkingar. Á meðan sko staðreyndin svo að það kannski mjög lítið hluti sem sko mjög langt í aðrættana hina. Hér eiginlega bara umræðan þannig að sko annarkvort muni Ísland bjargast eða farast út af Evrópusambandinu. Á meðan sko bara ef maður horfir á þetta sko þetta mun breyta leikreglunum. Þetta hvorki sko bjargar okkur niðurleikur hvað þá. En þetta samt stórt mál. Já, stórt mál. En þetta bara vandamál sem við sem erum að halda út í svona umræðu eru með að reyna að ná svona kannski stæðsta hlutanum sem í miðjunni sem kannski tekur ekki undir hörðustu jáaranna eða neyjaranna. Að reyna að hafa umræðuna þar en hafa hitt samt með því að það náttúrulega hluti af umræðunni. Jú, svo líka lendir maður nú í því, ég var nú í fjölskyldubúðum daginn sko. Þar sem ég fekk alla yfir mig, bæði jáarann og neyjaranna sko, fyrir að vera svo, þetta er bara fyrir hvernig þetta yrði sko. Það var ekki til þess að búa til sátt. Herðu, Þórður, gaman að fá þig hingað til að ræða landsbyggðirnar og Evrópusambandið. Kæra þig. Herðu, þetta eru lokin hjá okkur við Rauðaborði í kvöld. Ég þakka þeir sem hafa verið að taka viðtöl og senda út í dag, en gestunum líka, ykkur samt mest sem hafa verið að horfa og hlusta og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á að samstöðinni haldi gangandi af áskrifendum. Það fólk sem þarna úti og finnst samstöðin skipta máli í íslensku samfélagi, skipta máli fyrir lýðræði og leggur okkur lið. Það kostar bara 2.750 krónur á mánuði að vera áskrifandi. Þú máttir þetta borga meira og þeir sem að kjósi getur láta áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Við segjum þetta gott í bili, en á morgun þá hittust við 4:00, þá verður vikuskammtur, þá förum við yfir fréttir vikunnar með góðu fólki.